Hello, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, chi a cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon cawˬ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'e leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 8 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 8 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve law k'o, G'uiˬsha cawˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha cawˬ chaw oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh le, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, le yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi ve yaw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw chi ve yaw tawˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ k'oˆ htaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve laˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn chi ve kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve mawꞈ k'aw yaw tawˆ htaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aw lo mawˬ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ mawꞈ k'aw chi ve yaw piˇ htaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ maˇ shuˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chaw yaˇ teˇ k'o hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ haꞈ awˬ laˇ maˇ haꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve mawꞈ k'aw yaw laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ law k'o hk'e leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw chi ve k'oˆ leh htaˇ leh G'uiˬsha mawˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ shiˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha haꞈ chehˇ awˬ laˇ maˇ haꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha mawˬ a ve shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ le. Shinˉ nyi hk'oˆ bon yehˬ awˬ hk'aw hk'e leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ leh a yaˇ paˇ yaˇ te leh G'uiˬsha liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve nyi ma cawˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha haꞈ leh nyi ma shiˍ awˬ to a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ laiˉ awˬ hk'aw lo le, laiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ teˇ caˉ leh G'uiˬsha daꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi laiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ awˬ to shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ leh te ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ nawˬ hk'e ve Liꞈ hpu maˇ shiˍ shehˍ kaꞈ, laiˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ haˆ lo le, maˇ yaꞈ taw lo le k'oˆ laˇ ve, maˇ yaꞈ taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'aw hk'e te leh a shu yawˇ awˬ pa daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hk'aw hk'e te yaꞈ taw, ngaˬ maˇ yaꞈ taw le. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˉ hkanˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ aˉ yaꞈ taw yaˇ. Hk'e pa taw leh, k'oˆ maˍ laˇ gaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ to awˬ hk'e leh paw la htaˇ kaꞈ bon yaˇ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ awˬ hk'e leh lawˇ kiˍ yaˇ awˬ hk'aw lo te leh paw la taˍ ve. Ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ lawˇ kiˍ te chehˇ a laˇ ve. Awˬ tcuhˇ yaˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ to kaꞈ lawˇ kiˍ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ a ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kaˇ tcuh laˇ leh, ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh, lehˬ G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la ve. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha haꞈ ve nyi ma cawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ daꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ k'o ngaˬ chehˇ maˇ g'a. Yawˇ daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˇ k'oˆ maˍ piˇ maˇ hto maˍ piˇ leh k'a iˉ ngaˬ chehˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ laiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te shaˉ hkiˉ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi laiˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e te bon maˍ tuˬ awˬ pon chaw teˇ g'aˇ g'aˇ shaˍ k'oˍ shaˍ piˇ laˇ leh kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ te tcuh laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te cawˇ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ htawˇ kaꞈ te tuˬ loˍ ve lawˬ k'oˆ ve awˬ lawn shiˍ la ve teˇ nyi taˍ leh, lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ lo kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve, lehˬ laiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve hk'e ceh. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'e leh, a taˍ chehˇ leh a nehˇ chehˇ k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh behˬ faˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ pawˍ tawˆ la ve ceh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aˇ e kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve. G'aˇ uiˍ kuiˬ leh g'aˇ e kuiˬ, g'aˇ uiˍ kuiˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw hk'e chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh behˬ faˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh laꞈ haˉ laꞈ tcuhˍ maˇ pawˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, chaw yaˇ behˬ faˉ ve chaw hk'e leh hk'aw hk'e chaw behˬ faˉ daꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ tcuhˇ yaˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kaꞈ nawˬ nyi a laˇ. Maˇ heˆ leh yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve a taˍ chehˇ k'oˆ ve le, g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi tuˬ laˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ nyi tuˬ laˇ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ nyi ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ nyi ve oˇ ve chaw nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ nyi leh, yawˇ geh aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ na yuˬ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ yuˬ yehˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ paˍ ce G'uiˬsha yehˇ ve taˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nawˬ nyi a nyi, maˇ awˬ ve chaw hk'e leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yehˇ a ve. Hk'e k'oˆ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ tehꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ k'o cawˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw G'uiˬsha yehˇ ve. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw G'uiˬsha yehˇ ve. Chi ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, cuˇ yiˍ cawˬ htaˇ ehꞈ bon kanˉ te a, Liꞈ hpu shiˍ htaˇ ehꞈ bon kanˉ te a, Liꞈ hpu cawˇ yeˬ yaꞈ htaˇ ehꞈ bon kanˉ te a k'oˆ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e a k'oˆ, Liꞈ hpu cawˇ yeˬ yaꞈ htaˇ ehꞈ leh bon kanˉ te tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ ve le, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ ehꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te tuˬ a hkaw a g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ cawˬ awˬ lawn chi htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw leh le, Liꞈ hpu cawˇ yeˬ yaꞈ htaˇ, awˬ hk'ehꞈ mvuh ve awˬ ceuˬ henˇ yuˬ laˇ htaˇ, bon kanˉ g'a te ve tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ tuˬ k'o teh a laˇ ve ceh ve maˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ te ve aꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve tehꞈ k'oˆ ve chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ te paˍ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ te chehˇ ve laˇ? Yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ ve kanˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a leh yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi maˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh bon kanˉ te jaˇ, bon kanˉ te jaˇ. Bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ coˇ caˇ jaˇ. Hk'e k'oˆ leh maˇ daꞈ tehꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Bon kanˉ te ve awˬ hk'aw coˇ caˇ leh te ve chehˇ ve maˇ daꞈ ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'e leh, bon kanˉ te jaˇ, maˇ daꞈ maˇ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh te jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ leh, maˇ mawˬ kuiˬ lo aˬ htoꞈ ma te a ve k'oˆ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ mawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ te a ve htaꞈ ceh tiˉ mawˬ leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo faˉ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ bon kanˉ te paˍ oˇ ve k'awꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ te ve htaꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve laˇ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha a loˍ te ve laˇ? K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha a loˍ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, te ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, te ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ g'a te ve awˬ ceuˬ kaꞈ paˇ ve, g'a te ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, maˇ g'a te ve awˬ ceuˬ kaꞈ paˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo. Nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ bon kanˉ te ve k'oˆ laˇ k'o, te ve hpawˇ ceh tiˉ dawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ laˇ law k'o, chi hk'e maˇ heˆ, te ve hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Lehˬ, g'a jaw k'ai ve hpawˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ g'a te ve hpawˇ kaꞈ cawˬ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve law k'o ce, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ shiˍ a ce. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ piˇ htaˇ leh G'uiˬsha shiˍ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ngaˬ haꞈ jaˇ ve vaˬ hpaˇ-oˬ k'oˆ leh nawˬ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ law k'o, haꞈ ve shaˉ hkiˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 maˬ ka naˉ 21, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh te ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ Awˬ pa haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ ve awˬ to yawˇ htaꞈ hk'a tawˍ leh mawˬ piˇ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh zuhꞈ a ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh guiˇ tawˆ-e ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh tuˉ ehˍ mui a ve htaꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Nawˬ hui g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ ve oˇ ve cawˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve laˇ haˉ laꞈ tcuhˍ a shaꞈ teꞈ ve, oˇ hk'e htaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh, mawꞈ k'aw teˇ k'o G'uiˬsha haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh, G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'oˆ leh, liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ pawˆ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ cheꞈ pehˍ ve awˬ lawn. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ te leh bon kanˉ te tuˬ ve naˉ, teˇ nyi hk'e gaˬ leh awˬ hk'e leh awˬ suhˉ tcuh hteuꞈ lonˉ hk'aw g'a k'ai cawˇ ve ceˇ. Hk'e pa taw leh, hehˆ puiˉ hk'aw suhˉ tcuh hteuꞈ lonˉ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh tawˆ la leh yawˇ htaꞈ cheꞈ pehˍ ve ceˇ. Laˇ caˬ shiˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ teˇ to ma ve g'awˬ cheꞈ caˇ sheˍ leh, awˬ leh meuˇ mawꞈ k'aw ceh teh aˉ law ceˇ. Hk'e te leh, maˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ na ve ceˇ k'oˆ ma, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ te paˍ chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh laˇ caˬ shiˉ cheꞈ pehˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ na ve ceˇ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh, nawˬ shiˍ gaˇ k'o laˇ caˬ shiˉ htaꞈ na nyi k'oˆ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, laˇ caˬ shiˉ htaꞈ na nyi tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ laˇ caˬ shiˉ cawˬ hk'e leh, tawˇ yaw tawˆ la ceˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ caˇ mehˍ. Nawˬ ve mawˇ a ciˉ kaꞈ ngaˬ maˇ caˇ mehˍ. Nawˬ mawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ caˇ ve k'oˆ ceˇ, laˇ caˬ shiˉ. Hk'e te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi-a ve chi awˬ hk'e leh, yonˍ kaꞈ yonˍ law ceˇ k'o, teˇ nyi le le teˇ shiˉ le le mawꞈ k'aw G'uiˬsha haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ-a leh aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, yawˇ a loˍ te ve. Teˇ shiˉ le le liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh awˬ le, a yaꞈ pa yaˇ te leh bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh-a leh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ, yaˇ miˇ kaˇ-oˬ, laiˉ ceuˬ yawˇ a loˍ te chehˇ ve. A maˇ hpehꞈ le. Mawꞈ k'aw teˇ maˬ ceh tiˉ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ to ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mawˇ maˇ hpehꞈ law. Mawꞈ k'aw k'o hk'e leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, nyi ma shiˍ k'o G'uiˬsha vuiˇ daꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shu laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ mawˇ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ caˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve mawꞈ k'aw chi htaꞈ maˇ caˇ law ceˇ. Chi awˬ hk'e leh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a g'aw mawˬ ve awˬ hk'aw lo te leh le, k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve maˇ heˆ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw te leh k'oˆ tawˆ htaˇ leh G'uiˬsha mawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ tehꞈ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw, liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ piˇ ceˇ, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te piˇ lawꞈ ceˇ. Yawˇ hui chi awˬ hk'e leh nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ chiˇ baˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ hui chi awˬ hk'e leh awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ nyi leh awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve chaw htaꞈ leuˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e leh, yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo awˬ hoꞈ ha nyi leh ngaˬ leuˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Awˬ hk'aw hpawˇ lo ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ leuˆ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 23 maˬ ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ liꞈ awˬ hk'aw teˇ chi hk'e maˇ g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ nawˬ ve liꞈ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ ceˇ. A ma pa taw G'uiˬsha chi meh nawˬ leh ngaˬ maˉ ve nyi ma htaꞈ lawˬ ve le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ nyi le le k'ai chehˇ ve, teˇ nyi le le yaw chehˇ ve, teˇ nyi le te k'ai chehˇ ve chaw hk'e leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve hk'e te chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw hk'e leh nyi ma shiˍ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma shiˍ hk'aw hk'e dawˇ k'o hk'aw hk'e te ve, G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ aˉ nyi htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh dawˇ aꞈ ve hk'e kanˉ te ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e yawˇ kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, uˉ nawꞈ nehˇ awˬ hk'aw dawˇ aꞈ ve hk'e kanˉ te ve. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ aꞈ leh G'uiˬsha chi awˬ peu daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˉ geh G'uiˬsha lawˬ ve chi a htoꞈ ma le. Nawˬ ve oˉ k'oˍ ngaˬ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ to ngaˬ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shaw chi awˬ hk'e leh a htoꞈ ma le tehꞈ k'o, nyi ma hpehꞈ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ g'a awˬ lawn k'o, teˇ to ma hk'a peu-eˬ nawˬ g'a-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ to ma hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a awˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ maˇ g'a law k'o, nawˬ shaˍ tiꞈ te. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ yaꞈ sheˍ. Hk'e pa taw G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'e leh, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi kanˉ teˇ maˬ hk'aw a yeˇ uiˍ ve a ma le, shaw hpehꞈ ve. Shaw oˇ ve htaꞈ nawˬ g'a taˍ awˬ lawn k'o, kanˉ oˇ ve awˬ hk'aw juˆ hpaw leh, kanˉ oˇ ve htaꞈ nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ g'aꞈ k'ai g'a ve. Hk'e pa taw yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ ve nyi ma htaꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, mawꞈ k'aw yawˇ htaꞈ haꞈ ve mawꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ hk'a piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Yawˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Tawˇ pa te k'o, Liꞈ hpu hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ lawn htaꞈ nawˬ nyi. Kaˍiˉnaˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve meuꞈ a vaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ htawˇ kaꞈ yawˇ hu taˍ ve yawˬ ehˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Kaˍiˉnaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha lawˬ ve awˬ hk'e leh yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve le. Kaˍiˉnaˆ geh cawˬ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ lawˬ sheˍ. G'uiˬsha lawˬ htaˇ taˇ law k'o, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yawˇ maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ taˇ ca te, yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lawˬ ve a ma le, nawˬ ve nyi ma ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ ce. K'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na nawˬ leh ngaˬ maˇ ve nyi ma shiˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ maˬ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te ve teˇ maˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh bon kanˉ te ve, yaꞈ nyi hpu shi mawˇ jeˬ g'a gaˇ leh bon kanˉ te ve, yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a gaˇ leh bon kanˉ te ve chaw G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ leh ngaˬ maˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw te leh, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, oˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaweh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve yoˬ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw paˍ ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Chaw yaˇ teˇ k'o haꞈ yuˬ puiˉ-aˆ. Nawˬ ve saˍ laꞈ teˇ k'o haꞈ yuˬ puiˉ-aˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw te leh yawˇ htaꞈ taˇ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw te leh yawˇ kanˉ awˬ hk'aw paˍ ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Nawˬ ve saˍ laꞈ, nawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ k'o haꞈ yuˬ puiˉ-aˆ. Saˍ laꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ nawˬ na g'a tuˬ loˍ ve. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve taˇ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve bon kanˉ awˬ hk'aw paˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha haꞈ leh te chehˇ ve laˇ? Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh te chehˇ ve laˇ? Hpu shi mawˇ jeˬ g'a gaˇ leh te chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha shiˍ-aˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ngeh chaw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ awˬ heˆ te ve aꞈ kehˉ, nawˬ haꞈ k'oˆ leh mawꞈ k'aw k'oˆ piˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaw awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ chehˇ law k'o, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ caˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.